CM si patta pi ke Surjya aphan. Birta pangcheng thelo na. Pini lethot amen alto amen birta nangvanpi nangkok alamthe abang pulote inut CM ke jat le kaningje tahai lo. Karbi Anglong atangka do-an ke CM si chepari dengdet tangdet le tovar ne nangvanpipo pu tahai lo. Ta along kaprek along kaprek ahomosti ke tovar keheno dolang CM ta. Nangjokjedet nangpu. Nangjokjedet nangpu pu tovar nangvanpipo pupo. Jokpo. Rat atum aphan pachongthui kapalu avi chongsip ke Karbi Anglong CM helo. Lasi alangli kachependak alamthe lang-iktha mate arju-iktha nanglitum. Ladak abangke Monsing Timung atum, Desoi Rongpi along, laso tovar ke chiklo jon angbong pen pangcheng ponpo pusi lam chadang pilo. J.I. Kathar, J.I. Kathar chahai ma. J.I. Kathar ke Tuliram Ronghang si mopik. Tuliram Ronghang ke thekthe. Tuliram Ronghang ke lo charlile. Tuliram Ronghang ke kimunai na. Apower kapachirui abang lapu. Sita Desoi Timung dak mon. Nanglitum video ta thekponlonglo. Alangli kachependak alam. Tovar line lele ne, ne asonthor kilu hiat pu. Ahok. Tuliram ani do ahok lake. J.I. Kathar nangli jat le pusita melo lake. Hai helang nangli apoisa pensi nam mati. Poisa pen le namne pu asonte chukidamtang ta. J.I. Kathar si hai. Te tangka pen ajoine, tangka pen namdet amatsi haihedet. Anta aron pen chesong pakka pu asonte pini mat vote jok, pini mat chesongphit pu asonte J.I. Kathar hai muji. Just ta J.I. Kathar ke bang rule and regulation si klem. Yo. Lasi non abangke ako damthu philo na, ingdeng hini lo. Ingdeng chilong damlo, ingdeng hini along chethan nangpilo na, ingdeng along chethan nangji abang alamthe abangke ahok. Alangli hadak festival ahut alangli kipu ta ahok lo. Lake arloso along de ok ma gari aphan panu rong. Gari thengpi lamlam det. Lasi video sapso lang-iktha nanglitum. Karbi Youth Festival puset. Karbi alam pen Karbi Riso Nimso Rong Aje pu ta pudet. Sita Riso Nimso Rong Aje pu alam si chethan chor anvet. Sita Riso Nimso atum aphan abangke apharman avedet. Okorjang do-an sarmar atum cherai-et. Apenan along pen areng ta sudun sese. Amat risomar atum abang apharman chelongledet. Aning siksak ong amat gari motor theng are. Padu. Blank fire pap nang sese. Lasi nanglitum video thekponlonglo di, Mukrang bik et kipu he alak ke alam ahokpet lake. Lai karjudun kenangsot ahokpet lo lake. Okorjang along de ong ma. Sarmar atum ponpilo ma jo. Gari theng pam blap de. Lahelo. Alanglitum pu ahok lo. Lasi non abangke damthu philo ba, 3 number along, 3 number along kevangthu abangke Bongali atum aphan le puta hang bosonte o nangpipo pusi puji. J.I. Kathar sar kipu ahokpet. Lasi arjupon-iktha nanglitum. Ne tha pune pu. Ala CM he pune pu. CM si patta pi ke Surjya Rongphar le pi kali. CM nangli pu tha. Pu amat CM ta dojoi ningje haihedet. Kopi apotlo ningje hai he. Bongali asi kehang pu ason ningje haiji. Oh, hobo sar, puji hala toma ya. Hobo ya, sar pu ya, pu pede ji. Bongali Bihari de, hobo, kokai de, puli. Hala toma ya puji ke. Itum video thekponlonglo ke di. J.I. sar kipu ke komantu ne penta lam ahok kali pu pudun un-e, ahokpet alangli kaningje lam acho acho isi. Lasi karjudun kenangsot ilitum. Alangli ke Sixth Schedule aphan pangtang-o lapen Sixth Schedule chini pakka, aron chini pakka. Alangli jat le klem sita un pakka ajakong do. Ja. Lasi non abangke nanglitum video thekponlonglo lapen 4 number along kevangthuji pu abangke aoso lun ekdom hedi lun haloi thekpik an mo thelote alangli penang an Arnam adak atur aphan penang an a-vote longbom alangli thektan an. Lasi arju-ik tha laso alun. Amethang aphan chechin, Karbi abang nangpaklang pone, bang kureng kangrong, kathiri katha chomarong. Lasi nanglitum alun mata arjulonglo ke. Alun mata arjulonglo ke di. Ya. Alangli alun thekpik. Lun lun thekpik. Lasi ilitum arnam ahai hangpidunji soso an muthe dingplut. Yatplut lo pate ansose angsong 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 pali aphan ilitum bor-idun nangji, ili Karbi Anglong si chinghon hipte. Bang aso ke nangthurundelo. Yo, alamthe ke. Nangthurundelo. Yo. Lasi non abangke fight number along nanglitum aphan nangpaklang nangji pulote inut arloso reel kabonai, reel kabonai non social media kaimi tidi. Reel bonailo pulote poisa longji pu chehek piring parang ta do. Lapen inut arloso ke biri kemong si chepaklang. Lake kopilo laphan pudam nangji. Ingcham pulo ma pudam nang, kopilo ma pudam, nanglitum le hok non. Neli a-video nangvanpipo, lang-iknon. Si nanglitum video ta thekponlonglo, alangli reel kabonai biri si mongphai di. Tangka ajoine ajat ta monit atum cheplang. Mane ke chehek perang pirung, mane ke apu apai atum aphan arkan pet langplot an patherak nang sahen ta choklem. Poisa ajoine, tangka ajoine, Facebook pen payment long puma. Ya. Nanglitum le hok non, laso abangphu aphan, abangpi aphan kopilo ma nanglitum hok-i. Lake nanglitum arideng si dolo. Lasi to pini abirta ke nanglitum angton pen chethan chimum laplo, lapen langmesen mate nanglitum like, comments pitha lapen neli kechokche angdeng dokok pulote nanglitum nangpakeng ponnon. Kaike teme nanglitum comments along ta theklong thaipo, back picture ave, neli kaita dokan along si nangpaklang screen. Neli mo nanglitum arnam adak atur pamate nanglitum adak atur payong si payment longlo pate neli mesen mesen video nangvanpipo, lahem nangpaklang kalilo dei. La-an chotlo, kardom.